ローソンちゃんぽん。あ、ローソンです。これ美味しいんだよね。これは豪華に買ってきたんですよ。今日はカレー鍋だって、カレー鍋作ってくれた。締めのご飯。で、俺の料理やったね。俺の料理はローソンのちゃんぽん、海鮮ちゃんぽん。負けなしローソン。これ。結構あったかいんだよ。これ結構あったかかったっすね。竹ぐらい？竹までいかないです。補助的な感じで。補助で、はい。これ2個あればもう完Get you out my head. I think you stole my soul. Shadows creeping everywhere. I want you here so badly. I can't get you out my head. I think you stole my soul. Shadows creeping everywhere. I want you here. You know it's true. I've been thinking about you. You make me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm too late. I can't undo my mistakes. The time's run out. どこ？小肉屋さん？小肉屋さんですが、これはラムなんですけど、あとこれ鶏ですかね。これ豚です。はい。食べ比べです。小肉屋さんいただきます。肉。いただきます。こういうのばっかりじゃない。美味しい。小西さん美味しい。料理長で、いただきます。ちょっと火強めないと火つかないんじゃない？美味しい。うわ、うまそう。カレー鍋ですね。カレー鍋。いいね。この薪スト料理。使いやすそう。だるが。ニヤガラっていうブドウの種類。種類だった。あ、いただきます。よく飲む。あ、まだ入ってます。大丈夫です。これでめちゃくちゃ風味いいです。
Yeah, that's all I need. なんだそれ。 And I'll バランス一緒に見たいです。キングオブ何話すスパイカル。 right. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. 結構入れますか？結構入れていいんじゃない？I didn't know something was wrong. Here I was dreaming we got along so perfectly. And wordlessly. Had I been there some of the time, I would have seen all of the signs of our fall. I'm sorry, but we had something real. Bit of you, bit of me. Now I'm swimming through bitter truth. I don't know how to start over with someone else. Thinking of you still making me breathless. We had a good and we had a bad. I let you go, now you're stuck. そしてちょっとね、最近 Amazon で買ったモバイルバッテリーで使えるね、電気毛布を使ってみます。こうやってチャック、横にチャックついてて、ここに電気の線、電源線が入ってます。これ USB の見えるかな、 USB んで、これをはめて、で電気がつくと OK かな。これで多分緑が弱で、赤青緑みたいな。でこれでちょっと試してみようかなと思います。あとこれしまえばいいだけ。しまって、この中に戻すというね、これで OK。これ寝袋に入れちゃって、あったかいかどうか試してみたいと思います。これ朝起きたらどうだったかレビューしてみたいと思います。電気マット使ってみた感想。あったかいですね。電源がこの普通のこれモバイルバッテリーでやりましたけど、あったかいです。あったかいんで、ポータブル電源がない人はこれで全然いいんじゃないかなと思います。モバイルバッテリーなら大体ね、みんな携帯持ってるから持ってると思うんで、使ってみるのもこれありかなと思います。It's a colorful night, got red eyes, but it's all blue. Those colorful eyes, they don't shine like they used to. The city don't want us, babe. We won't survive this place. The city don't want us. The city don't want us. And if I would lie and stay, it wouldn't feel the same. I won't lie. No, honestly, it doesn't feel like home. Like home.
miss you too, fading out underwater. 自分も朝日見ようかなと思って立ったら違う手袋してここにどっか持ってって持ってって俺の持ってって主観点にやる初めてのメスティンご飯。お硬いっす。硬い。これがまたいいんだよ。でも全然なんかいける食べれるな。明太バターご飯完成です。完成です。はい、美味しそうですね。うまい。うまいっすね。よし。絶対うまいやつです。5枚入りなんで、さらにうまい。朝ごはん最強だよ。わかめ最強です。うまいね。オタク訪問。はい。オタク訪問し。薪スト見せてもらっていいですか？もう。見せてもらって。はい。あ、寝てるんだ。下のブルーいいっすね。煙突も今焼き入ったからもう癖ついてすぐくるくるっていける。最初迷うかもしれない。ああ、一応巻き煙突のやり方はもう結構見てるんですね。はいはい。Song before it makes it through. Never lay down and die with your music in you. Open up and let it out. Yes, our song will never fade away. We'll always be fighters. I'll hold your hand till judgment day. We'll stand in the light. The ones who never ever quit.
てありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまたね。